Aurélien, mon petit punk. Oui? Qu'est-ce que tu lui dis à ton papa? Papa, reviens. Je veux te faire des bisous. Ah, tu vois, j'étouffe sans toi. Hein, mon papa? Oh, et ton absence me fait chier. Bon, ben, on va aller le changer. Bonne journée, mon papa. Bonne journée, mon petit loup.